Biyang thangkha? Nogo no bole. Iko night duty thana, bese rong twi bai khe thulai di ta tini bo. Ano sari night duty nga ang sai song nogo kiri bole. Ang kiri tong, police ni duty no ba, no ba bui, ganam sari ya bole. Ang wngkha no kiri ya bole, borok no kiri ya bole, bwra asrong se kiri o. Horo hwnkha khe mukri rok thaya, sikok rijak twi rok wng phaio, abono kiri tei kisa. Nwng abono no nai tong, a burasa mwtai atai rokno. Swtwi nai thudi, noksi nawi thudi, gunda swngwi thudi, cherano bagwi ta kiri di. Khwna simi khe tei ani night duty kwlaiya, khwna simi khe ang nogo tongmano. Tamo nai tongba, khe da? Thaka akon. Kaham khe thana pa. Do. Guys, tabukni jorao talent tongkha hinkhe tamo si manya tong? Abo haino Place Bot o nini talent ni bisingo kuplai wngwi mano 50 lakh jora rang. Aro kaisini slaibo game tongo kwbangma. Ludo, Snake Ladder, Chess, Ship Fight. Norok uansugwi naidi, aro Ludo hai game thwngwibo kwbangma rang kuplai wngwi mano. Norok sungwi mano, Place Bot no tangwi. Abo wngkha safe and secure app. Aro 1.5 crore ni slaibo active user tongo. Kuplai wngjak rangno withdraw khlainani bo belai no klai. Tei kaisa belai no exciting kok wngkha, norok ani link rwmantwi download khlai nakha hinkhe ani referral code Place 200 use khlai khe tei sign up 200 bonus manwi painai. So, norok tomungno thungnani kwrwngwi tongkha hinkhe ani description o link rijak tongo, download khlai thungdi. Hinkhe tei kaisa kok, Place Bot no talent ni value. O sir, tam tangna phaikha? Nwng jana thanda da tong? Tongmani sir, tam thanda tam nangna ba? Ready ta jesa phano. Jesa jesa fruity rok tongo. Abo rok khaino. Tamni nwng nini dogano manwi haya nwngjaknai rok phekjaknai rok phal hinwi lama. Amtwi rok kunu kwrwi bwle sir, nono sabo o wrong information rikhna sir. Amtwi ani dogan khobor mano. Amtwi rok kunu khobor mano, report manjak. Amtwi rok. Check khaimani nai. Sir, amtwi rok ano rok kunu amtwi manwi hamya rok phaiya bwle, nwng nono kebo wrong information rok se rikhna sir. Check se khaimani nai. Check to khaina sir, tei bo kisa kok tong khe bujilai di, kok salai ano sir. Ano ro tei rok kisa lenden khai phano wng di khe check rok ta khaidi di da. Atwi kisa pailai di siri da sir. Sir, kisa langa rita sir. Tamo bo? Nahagari ba sir nwng. Tam samo se soisa rok bai ba seri bwsa rok no bandi ma hai. Ate sir, ang next time nono rohorno sir, teisa gila khe rohorno. Next time o sir. Somoi moto posok di. Hingkhe hai khe ang phaina nanglak. Aho sir, nwng phaina nangya, ang no pathogo sir. Hingkhe sir, tabuk ang next time rok rohor khe ang dukan rok kaham khe no ri mano mle. Rimano na, ang khobor rwano, hai phano mwswk 600 rok bai ta dui. Aw sir, tini tei 2500 rok rohorwi ta. Bazar rok bo bisi hamte sir, ang rohorno, nono tei next time ang rohorno. Gila khe rohorno sir. Akon da. Ta wana di nwng. Khobor nai tong di. Acha. Phone number nwng manano. Aw sir. Maron hoite. Aswk kok bal khe nai wngko di. Da akon sir. Uff, bapa re, mo police rok bai bo pailai liya. Saba se kicha te usan siti samani mal. Phungjai se saba se satari kha phungjai no rang naila. Kichan bai kicha tlak thangna sukka. Tak mas mas boron si rohor sukka tabuk. Chin borok bo tai tai wng leng ye khobor pai bang khobor bwrwi khe se dukan rinani. Tam khe se hamchanani mo. Aheno bazar bo hamya, pongwi bo hamya. Bwrwi khe chol sinani mo, bwrwi khe se rohor sukka borok no bo. Nogo hachang khe mano phunukdi do. Au, nai, holo kisa. Ama khulumkha. Oh, sabo wngkha bo, ano ama ama hin khulum tongphaikha. Nwng sabo ba, boroni wngkha? Ama, obo ani bwrwi se, ang bwrwi tubui phaikha. Tamo hima kok? Nwng tusugwi ni phaisukha? Sero kubui de tusukha abo? Ma, o case ni jong pailaiya kho bole, case test ni se. Hwnkhe ba ani bokhorok ba tor sukha bole. Ani bokhorok chinta wngmang wngmang, bobono chinta khai kul paisinani. Takhe bwrwi se twi phaisukha. Mo tabuk tam aswk ani bo tension phangna kwlaikha, mo bwsla masa ba. Bupha gwrwng bwsa. O bupha ba agi atwi no khasiya. Tagwi o nahadi bwsa masa. Se xerox haikhe kwlang thama le, o xerox xerox wng tong sio. O bwrwi ja bwsa wngna kwlaikha nwng bo. Babun se bwsa wngkha ba solkha ta. Tamo wngkha o case test mang naiwi da bwrwi tubui tong sinai. Nono samung pailaiya hinwi se ang twi phai bole, ang bo phataro ongkhor mano, kisa misa samung khai mano hwnwi. Babu, nini o kok bo thik no hai phano. Ang bo nono kaiya hinya, kainani no, tobe tei koyek bosor, 2-3 bosor ni pore phano tukha hwnkha, tei kisa safety wngkha mo. Chini rang puisa rok ni dik diya tei bo, nwng bo sai manjak bole, tei hasa o case test ni bo pailaiya kho. O case test rok ni pai baiwi phano tuma jak hwnkha, ani bo tei kisa bokhorok heleng kha mukta babu. Ang bo bujiya wngya bwle nwma bo. Akhon tabuk tubui se phaikha hwnkhe tamo khaisina ba. Bo ba phirokjaknai manwi ya. Kisa kiphil rinani. Tabuk kosom moso phano ma tonglai sinai ta. Ma. Aw babu, tabuk twi se phaikha hwnkhe ba. Tei tamo khaina ba. Ma tonglai sinai no ta. Akon buini bwsa bwtwi no twi se phaikha hwnkhe tei tahani phirok tong sina ba. Abo phirogwi cham chaya ta. Tong si thun ta tei tam khaina la. Phaisa ma chao, phaisa ma chaya khaina ma tong sinai ta babu. Tei tam khaina ba. Hwnkhe puila khe tamo aswk kok bang tongkha ba? Nwmani tongmung atwi no. Hoklai hojaga khlai sala maya, kok sa sala maya, nukya di ba nwng? Thamchi wngkha phuru ba, thamchi phuru ba, tam saya tong. Thamchi ba buinokni seleng, tei tam khaina sa babu. Ako, nong para khe borok wngkha ba? O ama, chini para hwnkhe Hejamara. Hejamara to Hejamara, Hejamara area phano parani bumung si tamo bo wngkha? Kamuksora hinjago chini para mung khe ama. O, Kamuksora da? Kamuksora sini bile ang. Ang ba Hejamara digi mangse thangjago, phaijago. O, babu bai o sangse thang phaimani. Ako, hwnkhe babu suitcase bisingo rignai rok tongo. Rignai kari ridi. Rignai rok kansalai tun. Ang hati paimani na, hati se kwrwi. O kau, mami rok songwi chalai ya ako. Ang phainani le nai. Waga da rijak ya kho. Waga da ridi. Tai tokno bo mairum ridi, takhumno bo ada ridi. Pun rok phaikhe chop badi, ang sal thang, ang sal thang ano, sal thang ano sokpaiya ang. Phatwi naha phaigana, phungni hoite phatwi ma chaya. Phatwi naha phaigana ko. Joto kham khara kam khaijak mana nang phen do, thangkha ang. Ang thang sidi aswk kok ta sadi, bokhorok khara wngo. Aswk phaidi ta, aswk bwsai tongkha ba nwng khai. Oro aswk phaidi. Ma, nwng no ama abo ta sak sak thamchi kutung, bahai khe tongmani nam tei khe. Kunu wngya abo, ma thamchi kutung phano bwkha kaham se, maya gwnang. Iko hai kheno ma tonglainai ta. Phaidi nono ganti nok wak rok phunuknani. Iko omo khe ganti nok, hwnkhe iko oro khe wak, hwnkhe iko omo iko oro khe tok nok, kum nok rok. Iko ang nogo kwrwi phuru rok khe nang o samung rok ma khainai ta, wak ada rok rwnai, pun rok naijaknai, mai mui songnai, oboni bisi samung kwrwi. Aw, khaio. Tini ni simi obo nini nok no hwnwi uansuk sidi. Aw. Babu, ma chikon no nwng nogo twlang thangma ba, chamai chuk song ba, tamo hinlai tongkha hino. Oh, kuno wngya, chajak kha bwla ma. Oh, ma chikon, je jaga tongo, aro kaham khai tongdi do, tongmanani bwla ma chikon. Tongmano ma. Buini khwnama hai, buini nukma hai, amtwi rok tangdi do ma chikon. Ma, nwng ano bur kaham ni nukha ba, ang kaham khe tongwi ta. Babu, nokno ba nogo kainani salo salaikha chamai song ba. Ang khai sama khai to saka, ma songno, hwnkhe borok khe taklai rang kwrwi wngjagwi khali se kaina hwnwi tong bwla. Ma, babu, ang aswk tonwi manglak, bosor kaisa bwrwi tam hinjaknani. Ang jodi se kai khinani chamai song thangwi saidi. Ulo ano parani borok rok hamya sitra salai baiano. Ang abaino taratari kai khinani hin tongo babu. Chamai song thang saidi ta o kok rokno. Ama, tei bosor kaisa no jesa phano ma nasing sinai. Nogo bo rang puisa kwrwi jora. Ta ko case rok bo choli tongo. Omo se pailaiya kho. De, biyang biyang kok aswk ta salai si. Ang slai mondir thang kaisa kaisa 1-2 hajar thangkha baino. Ang thang lakh lakh rang siwi buino chariwi tongma sala. Tamo amtwrok satong tongma chikon. Jibono waisa se kaijak bwla. Buino chari khani mankha hwnkhe, buini ashirbad rok mankha hwnkhe kaham se bwle. Nwng rang puisani bagwi tamno chinta nang tongma ma chikon. Chwng buma bo hasi tong bwle, chwng buma bo hasi kainai. Nwng abo da nwng chinta nangwi mondir rogo kaijakna rok hin tong. Kaijak ya mondir rogo, nogono kainani. Aw ama, nok jephang khasidi ang jephang gosi. Babu, ani bwsajwk le kisa butua tongo do. Norokno ma bujinai babu, bujiwi tonidi norokno samjagwi bujiwi. Aw ama, bo butua bujiya phano ang bono buji rwano. Ang bono naikolwi tongnai. Obo norok ta uanadi ma. Bwchamari le kaham no mankhe. Kiriya, nwng khai chini bobisot rokni bagwi tamo rok uansuk tong? Tei tamo la, tak je tongma hai kheno ma thangnai ta. Dogan kaisa chikon sa rwui chalaijak uanw. Bwsa bwtwi wngano, bura wngano, omo hai kheno ma tongjaknai ta. Aswk de nini imang, ang khe bwswk kotor kotor uansugwi tong, nwng bai lama kolok thangnani bagwi. Swkang nwng kokno angbo saimanya bwle, tini tongkhai khwna kwrwi, khwna thwiphano thangmano, kwrwi gwnang no wng thango, gwnang no kwrwi wng thango. Abo joto mwtai rok thani si swkango imang kotor wngnani, mukthang wngnani. Mwtai rok le nono nogo tongwi borok riphainani niji khayawi, niji khaikha hwnkhe se mwtai bo kisa phan bai ri manani, osai mosai mwtai rok hinwi borok nogo tong tongma bai ri tongnani. Wngkha, nwng bo siring khe tongsidi. Tam saya tonglala, ang khe hamyani bagwi da sai tongba, kahamni bagwi sai tongmala. Takle joli suka tongmali ang thangma sao. Tongsidi nwng orono, nini ano bisi nang nasidi. Tongo de rangchak, tamo se joli jakha bo nang ano. Nini kok samaro, nini mokol filmaro, nini khwnai normaro, nugwi khao kok sao, nugwi khao kok sao. Nini kok samaro, Uansukjak twi wngo ani khapang. Mo tamo wngmani kwlaikha tini. Sir, duty na phai? Duty no phaio, tamo sadi. Oh, chini case ni khobor rok bahai wngkha? Nokni case ni bepar le abo sir si sai mansinai. Tamo pailaiya kho diba nong case rok mutual wngya kho da? Wngya kho bwle. Tamo khai tongbai hino, mutual khai pai di ta. Mutual khailiya sir, chwng case no rwsinai. Case ri khna bwlasa? Rijak. Hinkhe tabuk court o case sogwi khna bwle? Sogwi kha. Hinkhe court o thanglai de tom ba? Oh, eko abono norok sini rang wngwi tongo hinkhe. Ang le tom sai mano hino. Sir songno thangwi malai di salai di ta. Nok mutual khai khe si chakmo. Norok tabuk court rogo thangkha, rang poisa banai no. Abo. Mutual khaina hinwi phano bono mane omo mutual khaijaknai borok ya bo. Do, abo to nong bepar ang tom sanai. Ang samung to ang khai tongo. Hinkhe ba, thangdi ta, hinkhe ba thangwi thana o thangwi salai di ta. Phone rok khai nai ya kho diba Daroka no. Daroka no phone rok khai nai di. Amo thangrana lengsuka. Tini sapung duty ni tei rest kwrwi khai samung ma khlaikha. Sir, police chakri hinkhe to lengnai no. Chwng le sopan manjaya. Sir, nini kamchwlwi bwtang khe tang warjaya sa. Ari, sorkari rok si kamchwlwi chikon theke sugri roho hwnkhe, yang khe sori khe kotormani. Chwrai rokni hai khe sat sugri rohorkha hwnkhe ba, tei borok fitting na cha, amtwi khe duty ma khai tongkha ta. Bui khe ano baksa baksa sawi tongo, tamni kamchwlwi budam war ya sa hinwi. Ari ani kamchwlwi budam, obo sorkar rok sugri rohorma bagwi se sugri rohorkha hwnkhe. Tei borok wasinai hino, atwi khe ma khai tongo je sorkarni phaiya sak ta. Aw, abo to sir, chini case ni bepar se kisa naikha di. Aw, ang sahar nai ano Daroka babu no, sahar nono ang phone khlai ano. Bujikha da, nini phone number to ano tong bla. Norok bo poila no mutual khlai paikha hwnkhe belai no chakhamu. Tabuk norok court rogo thangwi rang, nwng bo bainai, bong bo bainai. Tabuk abo to chwng saimaya, ang tai phano sahor nai ano. Phiya ba nong rang bainai, aswkno kok, ang bo thangna lengsuka, thang sidi akon.